Ameneyu ndi Nana Khumbanyiwa, yes, mtsikana uja amene amakapanga mademo yekha uja, amene ujayo. Yes, pano patu wabwera tsopano ndi kung'alula mabishopu onse amene komanso akuti atsogoleri a mipingo amene anakhala pamodzi ndikumakamba zotsutsana ndi Archbishop Msusa pa nkhani yokhudzana ndi lipoti la ndege. Ndi anyway, iyeyo ndithu wang'alula ndipo wayankhula mosaopa kuti meeting manager inali useless, kapena kuti yopanda ntchito, ya chabechabe, ya usatana. Ndiye tingozisiya pomwepo, tiye tionere kuti iyeyo akuti bwanji. Baibulo limanena kuti choonadi chimamasula. Ndifuna ndilankhule ndi atsogoleri a mipingo komanso anzathu andale. Ndiyankhula kuchoka pa press briefing ya dzana yomwe anapanga atsogoleri a mipingo. Choyamba ndinene kunena kuti that was just a useless press briefing. Tili ndi mavuto ambiri Malawi muno akufunikira mapemphero a inu ndi ine. Simungaunjikane atumiki a Mulungu kunena kuti mukayankha mtsogoleri nzanu. Malo mokumanga mukufuna kuwononga. Mwina press briefing ija munakangotitanitsa tonse Malawi tiunjikane tipempherere mavuto a njala ndi mvula Malawi muno, than wasting our time. Bwanji mudakamfikira mtsogoleri nzanu ngati simudamumvetsetse kuti mukhale mumvetsetsane? Bwanji munakatengana mazibutsa kupempherera dziko la Malawi? Kwachitika nyasi zambiri m'Malawi muno, anthu akhapana, anthu kotcherana manyumba, kuphwanyirana magalimoto. Munali kuti? Mukunena zoona, inuyo ndi mtumiki wa Mulungu womera mbali ngati nyamata wachamba. Ndikuwuzeni kunena kuti kugwa m'manja mwa Yehova ndikoopsa. Musaononge mipingo yanu chifukwa cha dyera kapena tindalama tongofuna kutsangalasa inu ndi banja lanu, chifukwa mukuononga mitundu yambiri yomwe imayang'ana inu ngati ma leaders. You are the heads and we are the tail. Inuyo mukakhota mudzidziwa kunena kuti mpingo wonse omwe umayang'ana inuyo kumbuyoko waonongekanso. Ndikubwerezanso kunena kuti chilungamo chimamasula. Phunzirani kuyima pa chilungamo monga inu atumiki a Yehova. Koma mukaphatikiza mudzayaluke ndinu, chifukwa mukatambatamba mudziyang'ana kunja kudzakucherani. Mdima ungatalike bwanji kumacha. Kaya mukubisalira mutumiki wa Mulungu koma mukutumidwa ndi andale kuseriko, tsiku lake ndi limodzi, mudzasowa chowiringula. Ndifuna ndiyankhule ichi. Ife achinyamata timakhala tikuyang'ana inu ma leaders. Mukanyamula ndale kuzilowesa m'mipingo umu, mudzamva kuti mpingo wina ukagumula mpingo wa munthu wa mpingo wina chifukwa chozochitika zanu ma leaders. Muno mipingo ikamba kugwirana ma trouser, ma jacket chifukwa cha inuyo atsogoleri athu. Dyera ndalama mwayimvetsa, mwayiwala mayitanidwe anu, mwayiwala chomwe Mulungu adakuyitanirani. Malo momanga mukuwononga chifukwa mukutenga mbali. Koma nidziwani ichichi kunena kuti la 40 lidzakwana. Tiyankhule ndinu anzathu andale ma leaders. Mukamabwera kudzayankhula ku mtundu wa Malawi, mudzidziwa kunena kuti okudya mtedza sachedwa kuyiwala, koma mtayamangoko. Ife Amalawi ndife antayamangoko ndipo sitiwala. We quote every word yomwe mumayankhula. Nengati mumangoyankhula chiyankhula yankhule choti anthu mwamayi mwathane nawo akuluakulu, it's a sorry for you. Amalawi sayiwala. Mpungwe mpungwe amaukuvuta pa Malawi pano ukanika kumvana nkhani ya ripoti ndi chifukwa cha zinthu zina zomwe zinayankhulidwa mbuyo muja. Ma press briefing amangogwa ngati kugwa ngati matalalacha. 2 minutes mabwera kuzatiuza ichi, 2 minutes zonsezi cha Malawi anasunga chifukwa choti zinthu zina zomwe zikutuluka mlipoti zikusemphana ndi zomwe zinalankhulidwa, ndi zomwe zikubweretsatu mpungwempungwe kumalaimo. Muzidziwa kuti anthu samayiwala, amasunga. Mwina mudalankhula kungolankhula kuti zithe poti social media, it was too much pressure for you. Koma ndipemphe kunena kuti next time when you're coming out, onetsetsani kuti zomwe mudalankhula zikugwirizana ndi zomwe mufuna muyankhule pano. Sikuti timayiwala, timakhala kukumbukira. Nde muzisamala ndi pakamwa panu, muzisamala ndi zomwe mukuyankhula ku mtundu wa Malawi, chifukwa ndi zomwe zikuyambisa mpungwepungwe tsiku la lero. Komanso musagwiritse ntchito azitumiki a Mulungu, chifukwa muzidziwa kunena kuti mukuononga ife achinyamata, mukuononga thousands of Malawians chifukwa cha bodza lomwe mumakhala matiuza ife. Ife timayigwiritsa ntchito, timalisunga. Lero zasefukira, zafika kwa ma leaders amipingo. Moma kwera phiruko mavuto onse ali Malawi muno atafuna ziyankhana akuluakulu ma leaders ndithu media kuno useless press briefing ngati. We don't need press briefing, we don't need, we need solutions. Malawi muno tili ndi zambiri zofuna kukonza. We don't need ma press briefing azingogwa ngati azifi zikutipindulira at the end of the day. No, tinayambira ukangoti uzuke chochi press briefing, usanagone ati press briefing zachiyani? Mavuto sewali Malawi muno. Chabwino kuti press briefing ndimene yankhulaninso ni za nzeru zoti zoti zitipindulire. Ayi, madata atha kumangoti ma leaders mukapanga masewera muno tsiku lina tidzasimba mutachitika chachikulu chifukwa cha pakamwa panu simukusamala, chifukwa cha zochitika zanu simukusamala, chifukwa ena mwataya chipangano chanu ndi Mulungu, dyera kujiya kwakulowani, mudzasimba tsoka. Tili ndi mavuto ochuluka, nyasi zambiri zikuchitika each and every day. Achinyamata anthu akukanika kubwera poyera kuti adzinena chilungamo chifukwa chozochitika zomwe zikuchitika. Mudakhala kuti anthu mazisogoleri mumakhala ndi mukuyima pachoonadi, I believe pano pa Malawi ambiri akulimba mtima kuyankhula, koma chifukwa ambiri amakhala ndi mantha ndiphedwa, ayi ndikayankhula ndipangidwa chakuti, nkona Amalawi ambiri amaopa. Zinthu zayamba nthawi yayitali zikuchitika, mmakhala chiterero mukabwera poyera ifo choti mtsogoleri nzanu wayankhula. Ine I wonder lero anthu mukangana chifukwa chonena even at first kumaliro akuntcheu last day a bishop anayankhula mchikulu kunena kuti he played and God give him a vision. Koma chifukwa ndife anthu achipembedzo chosiyana komanso tidakali mkati molira, ifenso tikagwade pansi tikapemphere Mulungu atiuze ndi choonadi. Analankhula muchikulu anthu ena simudamvetsetse. Lero zayamba wo wo wo. Musamale, Mulungu akakuyang'anirani kumbali, Mulungu akakukwiyirani ndi zochitika zanu kuti mukugwiritsa ntchito dzina lake pa zinthu zolakwika basopo. Ndibwerezanso kunena kuti kugwa manja mwa Yehova ndikuopsa. Palibe chinthu choopsa ngati kugwa manja mwa Yehova. Fa Mulungu akakuyang'anira kumbali zako zimakhala zayipa. Musalole ndale ziononge spiritual life yanu. You regret it. Mulungu adzakakusiyani panokha kuti anthu akuonere ine ndakusiya. Tapita ndimukapempherere mvula ngati mulibe zochita. Tapita ndimukapempherere njala. Tayitaneni ma leaders andalewa, mwaphunzitse kuyankhulana ngati ana a dziko limodzi. Osati muzisankha nthawi yoti muyankhule, chifukwa anthu ambiri avulazidwa, ambiri aphedwa, ambiri awonongeredwa zinthu. Mulungu akuthandizeni mmachitidwe ndi mmalankhulidwe anu, chifukwa zomwe mukuchitazi mukudzala mbewu. Idzakwana nthawi yomwe mudzakolole. Muzizifunsa kuti mudzakolola chani. Mukudzala mbewu. Ife okutsatirani mipingo yanu tikusatira zomwe inu muchite. Mpingo umachita zomwe mtsogoleri wawo akuchita. Mulungu atithandize mmachitidwe. Like, share, Malawian cameras, subscribe.